Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Utin Tita Juniarti, saya dokter konsultan herbal Asia Pasifik. Saat ini kita tahu banyak sekali ibu-ibu yang selalu mengeluh bahwa putra-putrinya sering sekali batuk dan pilek. Dan dalam istilah umum biasanya disebut dengan flu. Nah, pada saat ini saya akan membahas tentang 5 trik bagaimana kita mengatasi flu dan pilek. Yang pertama adalah bagaimana kita bisa memberikan makanan yang bergizi dan seimbang, ya, cukup dan seimbang. Bagaimana karbohidratnya, proteinnya, lemak, vitamin dan mineral. Nah, kemudian adalah bagaimana kita menjaga bahwa putra-putri kita itu selalu happy, bahagia. Karena hal ini sangat berpengaruh sekali dengan imunitas tubuh dari putra-putri kita. Nah, yang ketiga adalah bagaimana supaya kita bisa mengatur semua putra-putri kita melakukan permainan yang melakukan aktivitas dengan fisik. Karena apa? Sekarang zamannya putra-putri kita menggunakan gadget. Nah, harusnya bagaimana kita bisa bersinergi dengan putra-putri kita ini untuk bermain, apakah itu berlari, banyak sekali permainan-permainan yang bisa melatih juga aktivitas fisik dari. Kemudian yang sangat penting sekali adalah bagaimana putra-putri kita bisa istirahat yang cukup. Karena pada saat istirahat yang cukup, itu banyak sekali hal yang dapat meningkatkan daya tahan tubuh putra-putri kita. Karena banyak sekali racun-racun yang akan keluar dari tubuhnya. Karena pada saat istirahat, fungsi daripada hati kita akan lebih maksimal lagi untuk melakukan detoksifikasi. Yang terpenting adalah bagaimana menciptakan lingkungan yang bersih dan sehat. Nah, jadi bagaimana supaya lingkungan itu bersih, tidak berdebu, ventilasinya, sinarnya juga cukup, dan yang terpenting saat ini kita bisa menggunakan yang namanya essential oil karena dia akan membuat lingkungan udara menjadi segar dan juga akan membuat rangsangan untuk membuat relaksasi daripada tubuh dan juga bisa membunuh kuman, bakteri, dan virus penyakit yang akan masuk ke dalam tubuh putra-putri kita. Terima kasih dan semoga putra-putri kita menjadi sehat, bahagia, dan menjadi seseorang yang sukses dunia dan akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.